kuriani tuhata, tapukka ma parminggota di bagasan sadarion, taparadi ma roha do pikrata, martangiang nahohom mahita di bagasan rohata be. Marende mahita sian buku ende nomor 10 sada ayat sada sahatu dua. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di idarohaku Jahoba, ninay banado, haholongon saling-liling na hubahen makolongi ho, di baheni hutaiti ho marhite-hite dengan basa. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan dibata pargogo naso hatu dosan, sailehon jalapatubu madihami haporsiaon nasitong, tambay maha porosyon nami ganupari asalam tugu lehon madihami holong ni roha nasos marpangasi asa holong roha nami diho doho didongan nami jolma lehon ma dihami pakirimon na mangulu asa marlas ni roha hami mambahil lomo ni rohami sayoloy ma pangiduan nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Patik ni debata di mingguta sedarion, imasian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon hari minggui, dinaw nomarima ulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba di Batam doi.
dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ay di na onomari do ditopa di bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahenido umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni ondo, ikon di habiari rohata di bata, jala ikon orang rohata di ibana, asa unang tois rohata di ajar nasian hatani di bata, ikon badiado hatani di bata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Songoni masahana atong rap mangidogogo mahita tuado pani di bata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan di bata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amen. Tatopoti madosata nagudangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami na marasiroha jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, manang pigahali hami rotu jolom, huilala hami riko do asin ni roham di salhut hami halak pardosa. Ala ni ido umbahen na upasirep hami diri nami sararion di jolom. Jala upar hatopot hami, tung najok do hami manimbil senaka dalammu nabadiai songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom ala ni dosa nami ay dang di halamohor roham hamatian ni aka pardosa, alay hamubaw ni rohado lomon ni roham, asa mangulu. Si sama saluhut hagiduhon nami dohot pangaluson nami, marhite-hite pangulumu na sasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus, say pahot maasin ni roham di hami marhite-hite panindangion, dohot hagugoon ni tondi parbadia, asa terapulus tuturo hanami manjubho, asa patun tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu na badiai. Amen. Tabigima hata baga-baga ni debata taringot tu hasisaan ni dosata. Adong do dihita si tuan ni malim na songoni, na hundul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Ginjang. Di baheni terbahin ibana do panguluhon ro di ujung na aka nasandok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangulu do ibana totong asa ditangyakon na sida, hasangapom ma di debata na di Ginjang. Amen.
epistel de mingguta sadarion na nienet sian Job bindu tulupulalu sian ayat sada 110 sada tajahama margati soring. Dungi Roma alus ni Jehovah tu si Job marhite-hite sian haba-haba nin nama. Ise doi bala nanay pakolong tutupan mati sian so markaribang. Wa hohosi magoting musongon bawa ayadong do nanaing sukunok kutuho asaho nian mangajari au. Dia doho ujuhau paujakon panahon pabuang main molotung siko panimbangan ni roham. Ise ulaning mambahen suhat-suhat na najolo. Piak botom mudoy manang ise ulaning pangistang hotang pamalok di atas na. Di atas ni aha ulaning ditanong majom-joman ni akka tiang pang. Ise ulaning mameakon batu parsudina. Ujurap mamuji-muji ahu akka bitang si dongdong. Jala marlopolop sude anak ni debata. Ise ulaning manutup laut marhite sian akka pitu. Uju dusang luar sian bortian. Uju ahu manjadihon ombun bahen pahianna. Dohot haholomon bahen lilitna. Uju au mabuhul parbawana di atasna jalahu pahot ibana sang dohot itu. Las hudokma itak nion doho jadi ro. Jaladang jadi salpuonmu ikon disondo sulon gusang-gusang ni aka galumbangmu ima sahakna. Martua do aka na tumangihon hata ni dibata jala naupeopsa. Amen. Tahatindakon maha porsiautai songon na hinatindakon di dongata saha porsiaon di sandok portibion rak mahitamandok. Au porsia di debata Jahoba ido ama parugu naso hatu dosan na tumo palangit do tano. Ahu porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean santon di parbadia andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banoturu dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manai tu surgu lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pergugunas tu dosani disiba imana paimamulak sok utanoon mangumi halat na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia dohot dia sesaani dosa dohot dia taina mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabege matiting diriata di bagasan sa mingguon. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu.
Minggu patoluhon dung Trinitatis 20 Juni 2021. Topik minggu Pakobasion Nagok Holong. Kosok sada pelantikan panitia perbaikan gereja dan pengisian gedung fasilitas pelayanan HKBP Pasar Minggu. A. Di Minggu Sadarion tanggal 20 Juni 2021 di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupa Huriatta do laho manotopon panitia na laho padenggaton gereja tahun dohot mangisi narikot di gedung pendukung nai baru ima sarana penunjang pelayanan ni Huriatta. B. Rapot panitia dan bagian-bagian untuk pertama di Patupa di hari Minggu Sadarion 20 Juni 2021 pukul 10.30 WIB maringanan di ruang serbaguna gereja. Pinangido tusude panitia asaro Madafoti rapati. 02 pertanyaan wilayah. A. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu pertangyangan di hari Jumat tanggal 25 Juni 2021 ima wilayah 10 tolu dohot 14 asa retama hitaro tu gereja jala pinangido tu sude hitaruas asa mangihuton pertanggangani di Bagas Tabe secara live streaming. B. Jadwal pertangyangan wilayah boima tajaha di tikting nadong di hita. Kosok tulu. Goar-goar ni urutan rumah tangga boima tajaha di warta jemaat. 04 dewan-dewan. 04 titik sada dewan koinonia. 04 titik sada seksi sekolah minggu. A. Pembinaan guru-guru sekolah minggu sedistrik 8 DKI Jakarta. Hobar tu program HKBP distrik 8 DKI Jakarta. HKBP distrik 8 DKI Jakarta naing patupahon pembinaan tu guru-guru sekolah minggu sedistrik 8 DKI Jakarta. Hobar tu surat sian preses distrik 8 DKI Jakarta. HKBP Resort Pasar Minggu Nagabe tuan rumah pulau ni. Pembinaan ini naik di Patupa Ima. Hari Sabtu tanggal 26 Juni 2021. Waktu pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Inganan ruang ibadah gereja. Pembicara sada Pendeta Dr. Deonal Sinaga, Kadep Koinonia, Kantor Pusat HKBP. 2. Pendeta Bernard Manik, MTH, Preses Distrik 8 DKI Jakarta. Tulu Yeni Krisnawati dari unsur Persatuan Gereja Indonesia atau PGI. Tema pengajaran kreatif berbasis digital kepada anak sekolah minggu di masa pandemi COVID-19. Tatangyakon ma asam berdalan dohot dengan ulau ni. B. Sermon guru-guru sekolah minggu. Sermon guru-guru sekolah minggu nasalelengon di Patupa ditiki hari Kamis. Alani mulai bulan Juli 2021 di Patupa ditiki hari Minggu pukul 20 manang pukul lalu WIB marhitejum 04.2 Dewan Merturia 04.2.1 seksi sending. Seksi sending naing Patupahon pertangyangan manang kebaktian sending di hari Sabtu tanggal 26 Juni 2021 pukul 10 siang
WIB. Maringanan di gereja di ruang serbaguna HKBP Pasar Minggu. Diktingoma Nagabe Udangan. 04.7 Dewan Diakonia. 04.7 Seksi Diakoni Sosial. Khobar tu hasil keputusan rapat dung sidung sermon perhaladu di hari Rabu tanggal 10 Juni 2021. Seksi Diakoni Sosial naing patupahon ibadah syukur kesembuhan dohot doa kesembuhan tu ruas HKBP Pasar Minggu nomor sahid sian periode Desember 2020 sahat 7 Juni 2021 ibadai naeng di Patupa ima hari Selasa tanggal 22 Juni 2021 waktuna pukul 10 manang pukul 4 WIB sampai dengan selesai. Tempat ruang serbaguna gereja. Pinangido tu amang inang. Dohot anak konami. Dohot sude keluarga. Asa si parsidoho di badai. 05 nomor bagas. 05.1 tikting perjulu. Naeng majalo pasu-pasu perbagas ma. Tommy Saud Hasiholan Simanjuntak sarjana teknik. Anak ni amata situa Pandapotan Welton Simanjuntak. Tubuh ni nata Rentina Boru Pasaribu Nahinan. Alamat Jalan Kalibata Timur Sada nomor 20 RT 00 Sada RW 004 Jakarta Selatan. Wilayah Sia ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Dohot Orwana Juliawati Bonita Boru Simorangkir STR Boru Niamata Pandapotan L Simorangkir SH Nahinan. Tubuh ni inata situa Helena Rustiati Boru Navitupulu Akademi Keperawatan. Alamat Jalan Raya Tanjung Barat nomor 172 RT 012 RW 04 Jakarta Selatan. Wilayah Tolu ruas ni HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Pamasumasuon di Patupa di hari Sabtu 3 Juli 2021 pukul 10 WIB di HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Di Pasu-Pasu Tuhatama Sakap Perdongas Saripeon Nasida 06 ruas Namoding. Nah di hari Kamis 10 Juni 2021 nunga jumolo modding inata situa Asmina Boru Situmorang umur 70 tahun. Istri ni Amatta Diaman Marabun Lumban Gaul Nahinan. Alamat Jalan Angsana Sada nomor 14 Pejaten Timur Pasar Minggu. Masuk wilayah 7. Tatangyakon ma asatibu tarapul keluarga namar si taunoni. Kosok pitu sosok-sosok manang himbauan. Laho majamoton hahipasotta di masa pandemi naso marhaujungat dope sahat tutikyon. Alani sinosohon ma tuhita sude. Sada sude mahita majagahot dirita dohot majamoton. Dongata merhite natotop medalaton protokol kesehatan. Keduahon ganup sipul hita merminggu sai tafatu pado mabahen salam sehat di pitu gereja mernida kondisi nuaing asa unang mangantri hita lahu mulak sian gereja ganup sidung permingguon mulak mahita di bagasan lasni roha 08 ruas nomor ulang tahun sude perhalado ni huriata HKBP Pasar Minggu pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan ma dihamu sude ruas ni huriata
goar-goar ruas nomor ulang tahun di Bagasan Saminggion mulai siat tanggal 20 Juni 2020 sada sahat tu tanggal 26 Juni 2020 sada boima tajaha di warta jemaat nadong di hita hatan di debata di nomor ulang tahun ima dengan panjang umur akan kukenyangkan dia dan akan kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku. Mazmur 91 ayat 10. Tikting nasojina hahon dohot parhepengon ni huriata boy mata jaha di tikting naung di parade huriata. Songonima tikting di hita di Bagasan Saminggon. Marende mahita huhut papungu pelean. Dame ni de batana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di Bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhuna. Barita nauli hatani dewata
nama mornohe parsaurata di mingguta sadarion dienet san surat ni Apostol Paulus tuhuria Korin napa duahon bidduonom ayat sada torus tu ayat 10 2 Korin bidduonom ayat sada sahatu ayat 10 tapai hutihu madiaka bibil tabi nama ngapoi dohami akadongan pangula asa unang magopo padzalomuna diasini rohani debata ai didokdo ditiki parasia doho hutangihon jala diari haluau doho hu urupi nuaing matongon tiki parasian nuaing ma ari haluauni dang mangalehon partuktuhan hami di agie ahape asa unang hasurahan tohonan nami dina saluhut hupatuluon hami diri nami songon akan aposo ni debata di bagasan habengeton gudang di bagasan akahaporsuhon hasusaan dohot hagugutan dina hona pukul dina tarhurung di bagasan haguturun di halu jaun di makarni mata di parpuasaon di bagasan hatongamon di bagasan parbinotoan labas ni roha dohot habasaron di bagasan tod di porbadia di bagasan holong ni roha naso marpangatsi di bagasan hata hasitongan di bagasan hagugun ni debata marhite hite sejata hati goran di siamun dohot habirang mamulus yang hasangapon dohot haleaon siap berita naroa dohot berita na denggan songon akkana mangadiluhon hape parsitong do songon akkana sotinadda hape natinadda do songon nanang mate hape na mangulu songon akkana binunu alai dada namate songon akkana marsak alai toktong do parrohan alas songon akkana bugus alai torok do di pamora songon naso paradongan hape saluhu do di gonggom ima sahne turpukta hurian itu hatta hamu kadongan saha porsiaun nahinahulongan di bagasan Kristus Jesus tuhattai hidup keteladanan ngulu situruon memberi teladan totudang ulaun namurai menjadi seorang teladan gabezol mana patut sitiruon dang murah karena orang yang menjadi teladan itu ada dari sudut pandang yang harus sinkron dalam kehidupannya, yaitu teladan dari sudut rohani dan teladan dari sudut jasmani. Secara rohani tiruan maibana di partangyangon, dihaburjuonna martuhan, dihaburjuonna marasini roha, dihaburjuonna marhuria,
dihauduhonna tu debata, dan orang yang selalu penuh bersyukur kepada Tuhan. Ima saya suruh pandang partodion, saya suruh rohani, menjadi patut orang yang sungguh-sungguh diteladani. Sia sudut perdagingon manan sian sudut jasmani, dia harus seiring dengan apa yang difirmankan oleh Tuhan melalui Paulus kepada jemaat Roma pasal 12 ayat 2. Di sana dikatakan daksarobang benguluna doh portibion. Hidupnya tidak lagi menghadap dunia dan sejalan dengan dunia, tetapi adalah hidup yang telah berubah, yang telah bermetamorfosis, yang telah ditransformasi oleh kehidupan rohani tadi. Gabetalu may bana jalma na patut sitiruon, ala daksuluk bedi bana hadirion di jalma nasay mangadop hanguluan non hanya melihat diatur oleh keinginan dunia. Pinarhagio ni portibion. Gabi boy may dok sitirud do ibana bah pangalahona, pangalakana, hatomanonna tadado ibana halak na porsea. Oleh sebab itu menjadi suri teladan dalam kehidupan itu harus dipandang dari dua sisi yang sinkron dan komplit. Hidup main dang murah membanggabe sitiruok kita. Tidak mudah menjadi suri teladan dalam hidup ini. Tetapi Tuhan menuntut kita harus menjadi teladan. Harus orang yang patut ditiru dan diteladani. Jangan sita-sita ni halak Batak gue di filosofi kehidupan orang Batak. Siringgo rahamu akamanginang mulu tardidi danak. Saya dipatuh pada acara mulu padidio danak umum ma. Adung guna mebel-belga dakna, nate syukuran na. Iya, roh tulanga, roh punga, pasahat to paropana dan lain sebagainya. Jala saya didokon na tua-tua dulu si manak tulanga, manak kulahulana, ditikki di pasahap paropai, takas do didok. Ya, dakolano pasar didok. Asa bulu godang mapat jakitan liat simun, ibu-ibu magodang maho, sitok kama nahiton nenna. Alai diuduti do jok medok, raja maho di jolo, raja maho di pudi, si panggalamei maho di tonga-tonga. Iman lagi orang deh di halak Batak, anak si bulang-bulangan, anak si tiruon. Nah patut dia di depan harus menjadi suri teladan, di tengah dia bisa mengayomi, ditunggu orang, di belakang dia tentu pai majo dang roro beibana si tiruon ibana takas. Kehadiran setiap orang menjadi suri teladan. Unang dong rosa sahalaki itu sada punguan ngaro ibana sozo hitamak katai mulo songoni dak si tiruon be pasozo satokin. Itu menjadi teladan dalam hidup ini emang sangat susah. Jadi hidup benuli wa mekel mula kalap manikir na modding hidup na gure nga si ngoton siya ninangi na gure nga si ngoton kuda kianin na alay ending kayo na sutabu alay na nga rok si tiruonin na
banyak untuk diingat. Nagurangan namod dingi pengsian, nagurangan singotot senibana, gudakid do ngotot bah, tak kakiat don songonon inna kan, alai dung didok perpudinai, alai lak suarong go sitiruon inna, bah saya unang masongoni hitam bolo mati ate, iya, unak kolang gudang si ingoton, alai ko gudang masih sitiruon. No, ide na dua kan, unang masongon ito. Na gulo ngat singo to saniben na. Alay la sorong go sitiruonin na. Bah, ayado na madok mahuame. Jadi tidak sangat susah menjadi teladan ini. Bapak Ibu saudara-saudara yang kekasih, berita nausi sadariom menungguli hita di kesuri teladanan yang diberikan oleh Paulus itu. Molo tahatai taringot tu si Paulus akamanginang to tunung atatu si hikayat kehidupan Paulus. Sia-siap tu jolma si bunuh jolma anti kekristenan. Aleduk perjupangan narotot di debata. Berubah, bermetamorfosis. Sama seperti ilmu metamorfosis itu dari kepompong menjadi kupu-kupu yang memberikan keindahan. Perubahan dia yang cukup signifikan oleh perjumpaannya dengan Tuhan itu. Dung pajuk pangibana, dung ditakuk dewata ibana, berubah. Hidupnya berbalik 180 derajat. Hidup bayi mulunga di jauh debata, ganu jolma to para sauran di debata, merhite-hite padidion nama dia inagop asini rohani debata. Di paingok apostol Paulus perjolo diturpukon, asa diarkahon huriai, asini rohani debata nauk tazalo. Asini rohani debata sahat tungolu di jolma daho lam merhite padidion nama dia itu amang. Perhitiannya sini rohani debata. Dang bedi hamatian sisa liling-lilinga, dang bem di bagasan dosa, alai nunga di bagasan, hanguluan dohot hayason ni hanguluan diburi debata. Ido bengong ngulu ni akan aporsea kamanginang argama di bahin nguluna songon naung ni asian ni debata. Menghargai kasih karunia Allah yang telah diterima setiap orang. Mangargaho nasini rohani debata nak tazalui. Donggo sada mulu di ilmu metamorfosis saya di bain percontohan. Kepompong menjadi kupu-kupu. Alaya dong do na lebih sederhana. Ini teorinya berbeda dengan yang selalu disampaikan itu dengan apa yang selalu disampaikan Epurus Emeritus Dr. Bonar Nabitupulu. Ledak sudi bihamu manaddaunate na tu itu bayak ditaddaru peo. Tadda hamu do bena tua-tua si pasing. Anggo be manadda si pasing. Tadda nang pada berate. Iya. Duk saya si pasing ibana gabiaha mah ima menjadi capung bahasa Indonesia na. Jadi si pasingon dulu ya muzo dak kuboto bahasa Indonesia na teh. Dia itu di lumpur do si pasing. Dia itu hidup di lumpur. Dari situlah dia berubah menjadi capung, nibur. Tapi ketika dia telah menjadi capung, ketika dia masuk dalam lumpur, dia akan mati. Dia akan mati. Ayo kok mahabong ngaisi. Dan capung itu biasanya menghinggapi yang indah. Roma itu akka bunga-bunga, baga may bana sa songon helikopter ate. Dan dia tidak bisa dan tidak mau dan tidak bisa kembali kepada lumpur. Dan ketika dia kembali ke situ, dia akan mati karena akan lengket di situ.
Kelokot du sia wong nai. Itu satu contoh bagaimana hidup manusia sebenarnya telah berubah dan dirubah oleh Tuhan Allah melalui anugerah itu. Marhiti asini rohani debata, kasih karunia yang sangat luar biasa telah kita terima dari Tuhan Allah lewat baptisan kudus. Kita telah keluar dari jalma na buruk, pangalahon na buruk, sikap na buruk, pikiran na buruk, pikiran na rotak. Kita telah dianugerahi, disucikan oleh anugerah Tuhan itu sendiri. Lalu bagaimana kalau kembali ke situ lagi? Jawabannya sederhana, sama dengan capung itu. Dia akan mati di dalam lumpur itu. Barang adong belapatanna namar porsea. Dan adong belapatanna sungonna porsea di Yesus Kristus. Kalau kita selalu kembali kepada habitat yang tidak bermanfaat dan berguna. Di pasingo Apostel Paulus kamanginang babuanang di padame debata dirina dohotita na parjolo marhite turbukon. Asa targahom masini rohani debata naung tasalui. Kasih karunia Tuhan jangan sia-siakan dalam hidupmu. Tetaplah menjadi teladan dalam kehidupan ini, memberikan percontohan sebagai orang-orang yang tidak hidup lagi di dalam lumpur-lumpur dosa itu. Argahom asini rohani Tuhani. Dapat dua hon diajari duhuria Korintus diturupukon. Allah memang di zaman ini luar biasa. Ay songoni do orang mulu maju sada daerah. Kota Korintus okat terberita don kota Naribur, hutan Amora, perdumuan di sudia pedagang dunia di zaman ini. Ya, jadi songoni do modo di daerah. Persemakmuran mungkin, percampur bauran dari seluruh orang yang pintar, yang kaya dan lain sebagainya, sehingga mempengaruhi kepada lini kehidupan rohani manusia. Saya maus do diilik-ilik Apostel Paulus tikki saya diujuni apostelon nai taktikos na didok ni si Paulus taktikos apostelon na ninna. Pola dari patorang si Paulus di sada Korintus, mulai sada Korintus 5 dohot sebelum ni ay mulo so hehe Kristus yan namate marisuang majamita nami ala natikos do hapan nuri rangon nami jalabari tahasitongan nahu jamita ho kami. Saya terus do dieliki-liki bana tungolu pangat tusion haporsiaun alanido na padua ho didok ibana diturupokon. Bagaimana setiap orang yang telah menerima anugerah itu naung majalo si lehon-lehon ni debata huapoi mahamuninna parhaseang ma tiki. Taparhase yang matiki na nilehon ni debata, taparhase yang matiki parhasia nonak kamanginang. Tadi pagi saya share melalui grup kami majelis. Bagaimana kita memakai waktu ini? Tidak selamanya kita muda, tidak selamanya kita kuat, tidak selamanya kita jaya, dan tidak selamanya kita hidup. Tidak selamanya kita muda, tidak selamanya kita kuat, tidak selamanya kita jaya, tidak selamanya kita hidup. Lalu bagaimana memakai waktu yang Tuhan berikan ini? Ido tiki molotai dehon edde cetani pendeta Wilhelmus yang sangat luar biasa. Kadang air mata kita menetes. Kadang air mata kita cukup sedih. Itu ciptaan Wilhelmus Latumahina, yaitu ketua persekutuan masyarakat Indonesia Timur. Dan terakhir dia melayani sebagai pendeta GBI di Ciputat, meninggal 12 Mei tahun 2020 kalau tidak salah.
Cukup sedih. Hidup ini adalah kesempatan. Itu nyanyiannya. Jujur deh kamu ya dan boto kamu rapin ciptana teh. Kan ayo lu soni saya tadi sudah boto sedih deh. Iya, dia kan ya berawal itu tahun 2004 ketika anak dia meninggal, anak muda. Dari hasil perenungan Pendeta Wilhelmus, ya betul-betul hidup ini sesaat, singkat. Lalu dia kan pencipta lagu rohani yang termasuk cukup populer. Ya, luar biasa dia menciptakan lagu itu. Bahwa memang hidup ini harus dipakai sesaat di patorang apostol Paulus do merhite turupokon asa diboto perhasiakon asini rohani dewata diboto ma perhasiakon tikini dewata nanilehon di dewata. Waktu ini cukup singkat. Tadi pagi kawan saya pendeta dari Siringkalang memposting dia waktu dia masih kami satu angkatan, masih mungkin sekitar tingkat 2 atau tingkat 3 mahasiswa. Dia memposting fotonya, lalu saya komen, daktarullah belai poso. Hidup bedengkat do hita mak koleksi foto. Unak kalau di Facebook koleksi hamu juga saya buat tong. Foto tikis di buat temu nih ijazah. Iya. Kan sekarang udah sekarang di foto di crop. Iya, tiki SD. Dung SMP hui ngil lo merfoto tu kisde ai foto hitam putih do kan dalam hitam putih do ya imeja sakku tu kisde ubereng bolu ubereng mekel mei bahkan jadi kita coba dulu kita koleksi SD noeng ngarong TK kan SD SMP tik SMA tik anak boru kita kan tik doli iya, iba hiap petik keduli-duli atau ngatar songon segar bugar ya kan? Iya. Satu nuaing. Bulu tabereng pasti mekel do kita mangreto nangate. Pasti kita ketawa. Betul-betul hidup ini sementara sesaat punya kurun. Ada masanya, waktunya. Mulus itu salah boy sampai 960 sekian tahun sebagai manusia tertua dalam Alkitab kita ini, dalam sejarah dunia. Duksiani moru matoru satu toru muse moru lam di pasepek Tuhani lam gudak kurwa dosa lam cepek mau rizolmai soni do sejarah Alkitab kan. Coba nanti research sia ono 100 ono puluh sekian tahun tu sia 130 terus tu toru lam jepek betul-betul hidup ini sesaat. Paulus menyatakan parahasia kamu masih di rohani dewata, parahasia kamu mati bagaimana memakai waktu ini. Tidak selamanya kita muda, tidak selamanya kita kuat, tidak selamanya kita jaya, dan tidak selamanya kita hidup. Luar biasa Bapak Pendeta Wilhelmus menciptakan itu. Memang dari sudut pandang dunia sekuler berbeda do kekristenan namang. Molo di dunia sekuler kan itu semboyan kita. Waktu adalah uang. Ini masih sudut pandang sekuler. Waktu adalah uang. Daya mau ngibahia piulu do songni. Olah keluar sekolah mangan itur dihudus do. Tak tuk takin nah. Apalagi amuku song nazaran di bulad do. Iya kan? Kelas 6 SD saya memang sudah mengoperasikan mesin padi. SMP saya sudah membawa hand traktor. Ayo bulat do, na itu bawa. Ngeri do. Mangan tap. Cara saya dirok gue. Waktu adalah uang. Ayo guru ya dua waktu. Waktu adalah uang. Waktu adalah uang. Adi sekolah bisa hidup ibadah. Tetap itu. Nang meri dang ini dok kope muse. Tabba mamuse. Anggui holan hiad do nenatusan. Waktu adalah uang. Ale Roma muse perpudi, waktu adalah emas. Alai muru dia Kristeno nak kamanginang. Ido, waktu adalah
kesempatan dan keselamatan. Nuaing matikin hadua uninin Apostel Paulus. Sekaranglah waktu keselamatan itu. Unang be, jangan lagi sia-siakan waktumu, jangan lagi membuang-buang waktumu. Alanido na paduahon siya jami taon di korahon ibana gabe tiruan hanguluan ni banay maparhasya kotik kinane leon ni debata merhubas songon ula-ula ni debata merhubas songon nong jinong ni debata merhubas songon nong majalo asin ni roha ni debata memberikan hidup yang sepenuhnya untuk melayani Tuhan dalam hidupnya. Jalana berpudi manghut turpukon dipatudui bana do songon halak na porsea tiruan di parange do pangalaho dia mai angku siya latar belakang na ibana yakid duau anggo 5 onom mertubuk zaman ni si Pauluson yakid do isasaud do alana guru bulut di ibana dan dia adalah komandan penyiksa orang-orang Kristen di dalam pemberitaan Injil pertama. Saya yakin dia punya fisik yang luar biasa dan tenaga yang luar biasa. Ala di leon ibada do sarasuri teladan nak kamanginang na sangat luar biasa. Ditikiri hapor suhon ibana manaod do ibana. Ketika dia bahkan diseret orang di dalam penjara, dia tidak melawan dan meronta. Ketika dia mengalami kesukaran penderitaan yang sangat luar biasa pun tekanan dari parwaroa, dari ujuni manang nasungod dia bagi kehidupan di mana tetap tegar jamu naking mulai sian ayat onom sen ayat 5 kamanginang jamu. Dia tetap paturuhon di bagasap kapogusup ibana di tahun ibana do kapoguson nay alay buy di ibana zolma mamora suri teladan yang sangat luar biasa dalam kehidupannya manginang. Dalam penderitaan pun dia tetap kokoh dan tertawa senyum terhadap penderitaan itu, tidak membalaskan apa yang dia alami dalam kehidupannya itu. Songon naposo ni di bata manaod do ibana di sitaon ni, manaod do ibana di Nahat City, manaod do ibana di sudi persorion na di ngulunay. Karena dia tahu Tuhan ada melihat dia dan Tuhan ada di pihak dia dan Tuhan pasti akan membalaskan segala kejahatan yang melakukan kejahatan terhadap dirinya tanpa dia berpikir membalaskan sesuatu apapun terhadap orang lain. Teladan dalam perangai kehidupan. Na parpudi ma nak peliliku ay sipata nga gudak titipan no ay ngate nak pelilikuin na jehuluy pe na parpudi ma merhubas yang holong ni roha songot temaon tema ni minggu sadarion amanginang sotung lau rohatta jami taon gabe holat tu situa maon gabe holat tu pedita mau daung ngau bonai naking mulu dihutok kamu. Setiap orang yang telah dibaptis oleh ke dalam nama Allah Bapa, dalam setiap orang yang telah menerima baptisan itu telah melekat yang harus melayani Tuhan. Itulah yang 1 Petrus 2 ayat 9 kita tidak panggil semua menjadi imamat orang percaya. Sudah itu kita merhubas yang holong ni roha. Dak boleh babida ngotta sungguh dia na merhubas yang holong ni roha. Dak kolong ni roha tu zolma. Karena saya yakin kasih kepada manusia itu adalah hal yang otomatis. Ketika mampu mengasihi Tuhan Allah, dia pasti mengasihi manusia. Mulu dilok merhubas sa kolongi roha, ay dak kaya dipikiri si Paulus. Asa gabi warna terberita ibana daung.
Paulus tidak pernah berpikir itu. Sebagai tokoh penginjil pertama setelah para murid-murid Tuhan Yesus, dia tidak pernah berpikir namanya menjadi nama yang termasyhur. Tidak. Tak jadi pikir bane. Tapi dia betul-betul bekerja dan melayani dari kasih yang dia miliki. Diulahom mana boy, khobar tu baju ni diulahom dilo. Tidak ada greget apapun, akasak kepikiran nadong di mana. Mau menunjukkan namanya lah, mau menunjukkan kejayaannya lah, menunjukkan ini. Paulus betul-betul bekerja dari kasih yang dia miliki, karena Tuhan telah mengasihi dia. Bahasa Mauldi HKBP menggerakkan janji iman. Kenapa susah? Kita yang melaunching itu HKBP, Bapak Pendeta Dr. Larestam Sinaga yang terakhir melayani meninggal dari Rawalumbu. Dan itu digerakkan ketika kami bersama melayani di Kaltek Sepron kemarin, beliau di HKBP Rumbai. Tapi kenapa di gereja kita sangat susah seluruh HKBP ini yang namanya janji iman bernazar? Songonido hita sudi mulunga terjuhi tadi bagasan pakku basion tutuhani di bagasan holong ni roha pasti mampu. Guru besar saya Bapak mantan pendeta resok di sini Bapak Bihelman Sidaputra selalu berkata seperti itu, gereja tidak pernah besar karena uang besar. Tapi gereja besar hanyalah karena uang kecil. Itu terbukti tahun 2011 kami seluruh Riau membuat celengan jubileum hampir 2 miliar. Sayang waktu itu Bapak itu sakit, jadi kami menghandle seluruh pelayanan di distrik itu. Kita bayangkan recehan hampir 2 miliar. Alah ni holong ni roh hatu Tuhan ni, alang ni holong ni roh hari bakko basio ni. Allah holong ni roh hari huriai tanpa melihat sesuatu apa. Merhoba si Paulus yang holong ni roh. Jalaido bedak kasurahan tohonan ni bana. Tak kasurahan si lehon-lehon ni bana. Allah merhoba si bana sak holong ni roh. Sekilas husing gunggo di internal name, sermon name. Sudido hitaon dakulak kami partohonan ode anong gayo kok kamu tuh hamur jamitain namun no gabi mulak kamu dang along buan mulak sudido mulungay juhi da gabi halak na porsiya pelagi song kami gabi padita menang gabi partohonan mulu pertubuk yapi be mulungay takup tuhani ngatinggal be otomatis. Di STTHKBP di situ banyak orang taekwondo. Pendeta Petrus Pardede itu guru besar karate, itu dosen sekarang. Pendeta Agustin Hutapea itu juara kelas apa itu provinsi dan lain sebagainya. Alema alangai takut Tuhani olak nitik marsikola doy. Hidup bembolongai jalo tajalo tohonan harwason na porser Tuhani tohonan haberledun tohonan kapadi tahun mulu pertubuk kiap bana zolo nga tinggal be ngata dingi sude tangboy bimulaki kalau kembali songos si pasing nakingan may mulu mula ibana usetu si matema alani dong ngapatut tidak sudiak kana porseak kamanginang merho wasian holong ni roha. Karena kasih kita terhadap Tuhan itu sehingga kita mampu memberikan yang terindah, yang terbaik tanpa kita digorai be, tanpa dijauhi be. Udah dong istilah ni Jonathan L. Parapak akan menginang istilah Kristen kapal selam dan Kristen helikopter. Saya akan menimbulkan istilah baru.
istilah baru, jangan ada lagi Kristen napas. Reburi itu jamu Kristen napason? Kristen Natal Paskah. Roy bana orang pergi Natal dot Paskah. Tapi turu bapak kawasiot tasian holong ni roh atau Tuhan ini. Saya yakin sekarang walaupun pandemi ini jemaat kita pasti banyak beribadah di rumah. Sia-sia nanti live streaming kita ini mahal-mahal ini. Dan pasti kita memberikan persembahan yang terbaik untuk Tuhan namanginang walau kita di rumah pertangyangan, walau kita di rumah beribadah. Alani holongi rohatta makubasi Tuhan ini. Alani holongi rohatta dihurian itu hatai. Alani tiruam mahita di sudi di asini rohani dewata di pakubasion nagok kolong ni roha di ngoluon nasopola hita tahutan nakpe songod dia tadupi karena kita yakin kasih Tuhan jauh lebih besar mengasihi setiap orang. Alani marilah melayani bagi Tuhan bagi sesama dengan penuh kasih. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema rohanami dihole Tuhan. Naung mamakulingi hami markiti hatam di parsauran nami di minggu nami sadarion asa takasku patuduh kami ngulu nagabe sitiruon suri teradan di dalam kehidupan kami. Songo si Paulus na patuduhon gabe tiruan hadirion nai nauk tinakku mi gabe si huton Jesus Kristus marhuba si bana mangapoi sian holong ni roha tuak kaparhapor siaon na lipi di hati hai asa songoni hami nang dingulunomion patuduhon tiruan songon naung jino ni Jesus Kristus kami gabe gok pakubasion nami di bagasan holong ni roha Tuhan. Hutangnya kok kami ma Tuhan namasa di portibion nuaing. Nunga mabiar situ Tuhan sude zolma torokdo nuaing nahona virus kopiton tahu tak kami dingulu nami Tuhan asi maroham molutung nalebapes Tuhan sipata zolma tidak bisa diatur dan menjadi orang yang teratur gabebui hona pirusi saya jari mahami sudi asauduk kami majamotod diri nami akahariburon na sumerguna asa moro bilangan ni nahona pirusi gabibui salpui Tuhan siap portibion holam marhiti-hiti nauduk kami majapotod diri nami nang dongan nami pe pamalum ma Tuhan sudi na marsahit pergugui pamatang nasida mangalo pirusi pasu-pasu si panganon aka ubat suplemen makanan na pinangan nasida samergugu Tuhan manaduhon sahiti tukpos rohanami Tuhan dihinagudang inamar sahit noaing asi rohamali Tuhan dongane pergugui pahipas Tuhan sudi akan amar sahit hinorhon ni virus COVID-19 siaon kutangya kok kami mah naksudi rumang ni siulon nami nabui tukot-tukotan nami di masa ni pandemi kon saya pergugui hami Tuhan sabui nanget jalahu pikir hami songo dia ma rumang nabui bainon nami madungdung akapakku basioni ainungai ikon ditugi hokko hami merpikir alani nama saon dia keperubahan tata cara hidup
sosial nang parugamoon di masa pandemi kon sabui hami Tuhan manggulahon ulammu di tonga-tonga ni huriam naksudi pakku basion disadok huriam nadong di portibion pos dorohana misai perbisuhammu hami Tuhan sonna pinangido ni hatam sudi hami nunga tarzu markitibiti padidion na badiai asagok kolong hami makkubasi di tonga-tonga ni huriamon sopola mernida manangaha pe hami di bagasan rupani pernguluan nami tuho mau pasatami Tuhan sudi nasa rumang ni sihobasani padau siak kami nasa rumang ni kapar sahiton di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Saat mapiliatta maredehita. Masuk mahita Kamanginang di pelantikan, ima di perbaikan gereja, dot pengisian gedung fasilitas Nihuriata, sabui menunjang sudi pelayanan Nihuriata, pangido kami madorang somarede di sahaon sekretaris maka gor-gor ni nanaing dilantik sadarion. Ya. Tu Amang Johannes Aritonang SH
amang calon situa Salomo Pakpahan, inang situa TRIU Boru Huta Galung, amang Insinyur Demak Panggabean, amang Insinyur Tamba Siombing, amang Tupal Simanjuntak, amang Marcos Tobing, amang Ferry Nababan, amang Rayadi Siahan, amang Rusal Tampubolon, amang Halomuan Tambun, amang Dunan Siahan, amang Andri Sitanggang, inang Nyonya Situa SP Tampubolon Ida Boru Huta Gaul, inang Nyonya D Huta Julu Kombes Melina D Irianti Boru Tambunan, amang Daniel Tampubolon, amang John Tambunan, amang Oloan Manulang, amang Jiwana Simanjuntak, amang Kuartino Huta Barat, amang Gugun Tobing, amang Patrick Pardede, amang Situa Paido Siahan, amang Edward Tambunan, amang Robin Sinaga, amang Desfanto Nainggolan, amang Uluman Situmorang, dohot amang Ardin Siahan. Marede mahita tiki marede non Roma tujolo naung tabigi guar-guar nakningani sebelum pembacaan surat keputusan. Marede mahita. Ototo iutono ku kesusitan Rikono ku kona panua hona Siang sasude dosaku doho siang Tokong odiaraku ala pardosa oki. Hamu akadongan saha porsiaon sudihi tanah sahuriaon di tongat-tongatta songon nataida nuaing di pabakit huriatta do panitia perbaikan ni gereja Garizaon dohot pada sipon pengisian narikot mendukung tu gedung fasilitas pelayanan ni huriatta. Alanima tabegema surat keputusan ulian uluan huria taringot tu nasida nizahahon ni sekretaris huria. Surat keputusan dan ketetapan nomor 01/SK _PSM_6 Romawi 2021 Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Manang HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Distrik 8 DKI Jakarta menimbang dan sebagainya memperhatikan 1. Program kerja HKBP Pasar Minggu tahun anggaran 2021 tentang pemeliharaan. 2. Perlunya sarana prasarana penunjang pelayanan HKBP Pasar Minggu di gedung fasilitas HKBP Pasar Minggu. 3. Keputusan rapat Majelis Tahbisan tanggal 15 Juni 2021 memutuskan dan menetapkan nama-nama sebagaimana terlampir dalam surat ketetapan ini menjadi panitia perbaikan gedung gereja dan pengisian gedung fasilitas pelayanan HKBP Pasar Minggu dengan ketentuan 1. Melaksanakan tugas sesuai dengan ketentuan-ketentuan yang berlaku dalam aturan peraturan HKBP, pedoman penata layanan dan SOP HKBP Pasar Minggu. 2. Menyusun rencana anggaran dan mencari dana untuk tugas dimaksud dalam surat keputusan ini. 3. Membuat laporan pertanggungjawaban ke Huria selambat-lambatnya minggu pertama Maret 2022. 4. Masa kepanitiaan ini berjalan sejak ditetapkan sampai dengan bulan Februari 2022. Ditetapkan di Jakarta tanggal 15 Juni 2021, Pendeta HKBP Resort Pasar Minggu, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak STH MM. Susunan panitia perbaikan gereja dan pengisian gedung fasilitas. Penasehat Pendeta HKBP Pasar Minggu,
Parhalado HKBP Pasar Minggu, penanggung jawab Parartaon HKBP Pasar Minggu, Ketua Umum Amang Johannes Aritonang SH, Sekretaris Amang Calon Situa Salomo Pakpahan, Bendahara Inang Situa TRU Boru Hutagalung. Seksi-seksi 1. Seksi Perencanaan dan Pelaksanaan Teknis atau Pencatatan Objek Pekerjaan. Ketua Amang Insinyur Demak Panggabean, anggota yang pertama Amang Insinyur Tamba Siombing, yang kedua Amang Tupal Simanjuntak, yang ketiga Amang Marcos Tobing, yang keempat Amang Ferry Nababan. 2. Seksi Dana, Ketua Amang Rayadi Siahan, anggota yang pertama Amang Rusal Tampu Bolon, yang kedua Amang Insinyur Halomoan Tambun, yang ketiga Amang Dunan Siahan SH, yang keempat Amang Andri Sitanggang. 3. Seksi Pengadaan Barang, Ketua Inang Nyonya Situa SP Tampu Bolon Ida Boru Hutagaol, anggota Inang Nyonya D. Hutajulu Kombes Meilina D. Irianti Boru Tambunan. 4. Seksi Pergunangan dan Logistik, Ketua Amang Daniel Tampu Bolon, anggota yang pertama Amang John Tambunan, yang kedua Amang Oloan Manulang. 5. Seksi Humas, yang pertama Amang Jiwana Simajuntak, yang kedua Amang Kuartino Huta Barat, yang ketiga Amang Gugun Tobing, yang keempat Amang Patrik Pardede. 6. Seksi Dokumentasi, Ketua Amang Situa Paido Sihan, anggota Amang Edward dari Naposo Bulung. 7. Seksi Keamanan, Ketua Amang Robin Sinaga, anggota yang pertama Amang Desfanto Nainggolan, yang kedua Amang Ulman Situmorang, yang ketiga Amang Ardin Siahan. Jakarta, 16 Juni 2021, Pendeta HKBP Resort Pasar Minggu, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, STH MM. Demikianlah surat keputusan. Nunga dibigihamu surat haputusan taringot tuhamu, nuhaik petakas takasan nami mahamu saluhuna. Naulu dohamu manggulahun ulamuna hobartus surat haputusan naung binege munai, molo naulu dohamu dok hamuma. Atong nuaik pe ujakonon nami mahamu mar hide-hide goarne de bata ama anak dohotod di porbadia hupauza mahamu gabi panitia perbaikan ni garejaon dohot mangisi narikot di gedung fasilitas pelayanan ni garejaon di patau di pergugui jala di dongani tuhat taima hamu patulutson ulauni bahen sangap di goarna. Amin. Ya, hudul mahamu beliau kami mabaik kata singkat tu Ketua Umum Amang Johannes buai madok kata Amang Sautik. Oras dihita salutna yang kami hormati Amang Pendeta Resort, Amang Uluan, Amang Sobok Simanjuntak, yang kami hormati seluruh Parhalado yang hadir pada saat ini, dan yang kami hormati dan yang kami kasihi seluruh jemaat yang ada di tempat ini maupun yang ada di rumah. Pada hari ini sungguh adalah hari sukacita bagi kita semua, terlebih gereja telah membentuk suatu panitia di mana kita ketahui semua bahwa setelah sekian lama kita melihat kondisi gereja yang memang membutuhkan perbaikan,
Dan pada hari ini kepanitiaan yang khusus untuk memperbaiki gereja sebagaimana yang kita lihat, baik ada yang di belakang kita, yang ada di atap. Kita bisa melihat secara fisik dan juga untuk gedung yang baru yang memang masih kosong. Pada hari ini kita diberikan kesempatan, kita semua, kami mungkin mewakili dari seluruh jemaat maupun pendeta, seluruh pemerhati gereja, kami memohon doa restu daripada Amang Inang semua, baik yang muda, yang masih naposo, maupun yang berkeluarga, maupun yang sudah sangat senior. Sungguh kami sangat memohon dukungan, terlebih baik dukungan moral, support, dan juga mungkin dukungan secara finansial. Oleh karena itu, semoga kedepannya kita juga tidak berlama-lama lagi, kita sudah bisa melihat perbaikan-perbaikan fisik, dan juga kami panitia dapat mempertanggungjawabkannya secara transparan, secara terbuka, dan tidak ada penyimpangan. Terlebih kita juga tahu, kita juga sudah mendengarkan suatu ayat yang indah hari ini dari 2 Korintus 6 ayat 1 dan 2, di mana saat kita diberikan kasih karunia, maka janganlah kita sia-siakan kesempatan itu, karena Tuhan sudah mengasihi kita semua. Itu saja kata pembuka dari saya selaku ketua panitia yang telah dibentuk hari ini. Terima kasih buat kita semua, Tuhan memberkati. Tapujima Tuhan ta baredehita 140 ayat sada 2 laho manutup permenggota. Gir-gir mahamu manogo sude nahum nabego manjualope lihatani Yesus nasangap tokum sakana patulus di Portibio dan jadi hamu mediar ale say pagdeburjum gogom sa sude nang hehesi bodis mamolgat hamu say tatak ma Jesus margogo tutul. Tatang yakom ma piliata. Ali di batama nami nariban wagizang horo haroroan ni saluhusil lehor lehon nadingkan doho nasang uli basa na mauliutus. Hupasahat hami masienan lehom itu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabi wakna hucus di sulum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parasek kami pilihanon. Pati bulhon harajaum di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Muhai marohanami marhiti hite tordim. Asalam hutad dahami gudang ni silehor-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hosana Lehotin Rodi Pamataku Rodi Saduku Artaku
nari banua gijang sai pinor badia magoarmo sai roma harazaumo sai saup malomo ni roham di banua tongon songon nari banua gijang leo matu hami sarerion hangu dua siap hari si sama dosa nami songopane sanami dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami togihon tu pangudzunan palua mahami sian pangago. Dame zalohamuma pasu-pasu di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala saya sima rohana midaho di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhom madamena tu todim. Amen, amen, amen. Shalom. Mula mahita kamangi bagasan las neroha songon tik-tik tanakning unangan teriak kita di pintu gereja boy mahita mulak di bagasan sonang ne roha horas marihita